Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujui ka pangulu sabare bungkanan piawai naracu luruh main daun. Indak basibak juba sisiah bukan bainggo juba bate. Dari ujung lapeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tersabui tabilang tuah taratok taimbau galah. Kaganti paratok temilang galah kerilahan sajo pamanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau. Gemaaf sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabiah. Kok gawa minta ditimbang, kok doso ampuna lagi ya. Ayo manyong ke detik. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Pihak de badan diri ambo. Timbu taraga jo takana anak bakato bayu-yo mengecek bamuti-muti. Yo sugalo anak kemanakan di Kampuang Minang di Rantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak kegadang. Sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato barisi pituah jo nasehat sabate mungkin dengan patri. Sawajah rundiang kede kakak iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi sumarak dalam Kampuang tuah de ibu dengan bapo. Kabawah tekas sejak bulan laia jabatin salanggano. Kateh tambun jantan adek jusarak sabarumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah hanya rumah tangga mak. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong badin yang indah rasu alateh parantagajai. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanai tak seseorang sanagari. Emanya beliau kedetua. Bari izin nembone mama. Mohon rila bakih pengulu ke tengah hembo sementaro. Nak diansu-ansu bangkalai diusai sawah teruku. Tapi semantang pun baik itu mak. Ambo ko bukan tidak pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sekalai ambiak kesalendang pembawa anak turun mandi kain maturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang. Jo sarak jauh sekali ilimu berkurang-kurang. Maku ada sebab karena itu. Kok singke boleh pemaah. Panjang bakarek lamah betahu salah besapo betuka banjak ke tengah kok nyusipi lah di tengah bapaliaro di pagar adek jelim bagu. Abang kini ya berundiang siang babi masuk berundiang malam babi minyak berundiang di kaset babi pita aju mau pakai pemaah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Manu nak kanduang janyu ayah anak nang seorang laki-laki sumarak rumah nang gadang harapan ibu jobapu. Ansu-ansua kemari dudu anak adurun jangan ka disabut rai kesimpan ka diboka aduk ka badan diri waang. Anak kanduang badan de ayah mudo sugiro mengalupa awak kajadi urang gadang. Ayah na ingin bapitaruh amanah kato jo nasehat itu nanutang laya batin. Danga diurai dipatakan. Tahamkan wujud hakikatmu. Taserak makanan pilih cucu setitik anak ditampung hanya karapuang nak dipinteh. Kampuangkan di sanubari. Setantang berumah tanggo nak. Sepakai orang sabalik samo mencari bahagia. Kayo laya sanang di batin jiwa tanang baria indah lapang taraso dunia nangko. Inyo nan murah-murah sari sampai lalu lunggah batoko dikaja makin menjarak dicari larang besuo hampian tidak bantaro. Tak ada sangkuinyo jo sekolah banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando menantukan rumah rangkayo lagu-lagah. Bukan pulau rancak di roman. Malah rumah tanggonyo bintang film itu nan gue harap buah bana. Cah carai sabanta kawin pasangan ura-ura ungkai jarang yang kakak sampai tua. Sebaliaknya nak, rumah tanggo orang musikin banyak narukun naman damai.
Walau makan nasi berbagi pakaian seken barang rombiang pondok usang rumah basio inyo bagalak-galak dulu. Kurang awam tamatan SD adang tak tahu tuli baco. Iduitnya santai tak menggintang. Mesra nan bak parangko yo ampolo anak cucunya jadi orang sampai mati cari tenggilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik kurang langko anggota tubuh inyo nan buliah dapet sajo orang laleno mencarinya. Banyaklah orang berteori nak menyusun rumus jo kaidah. Katanya resep mujarab perkawinan tidak lain adalah cinta. Cinta. Tidak. Sebab hakikat cinta hanyalah khayal. Dia indah buat dikenal, tapi bukan untuk dipakai. Maka datanglah bandiang jo bantahan tabuhua dirangkai kato. Ceko tu tua kecilnya. Kalau Anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Tidak salah tuh ya. Tidak. Iya betul. Cobalah tanya tukang pikir nak. Di saat nalia turun malayok kabalam pikir inggok diranti yang jarek gatah. Sinan bana kambang ngarabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito. Buruang nan tidak baharago orang meminta giah-giahnya. Ketika masuk pacaran tata ruang kaki si dia bagului mencari ubek diambuih di kusuk-kusuk batu kerekel di pungkangnya. Tapi lah kawin lah jadi bini di sinan juga tata ruangnya. Usahkan ke di silaunya kato pituro dan tadanga upek caraku bersamburan. Kama semato kau bajalan mencinganga untuang dak jangkang di bueknya. Tapi yo tutu orang bijakna untayan katung tiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kece orang awak daripada maka lamang dalam rasian rancaklah gabelo besok pagi. Nah, berbalik ke pangka kaji. Bahagia itulah yang dicari setiap orang di balik pintu rumah tangga. Tapi sari buliah larang basuo sulit labana kadapeknya. Di mana letaknya bahagia tu ya? Cari sampai basuo intai di mainggoknya. Sekadar menyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan. Danga tuturan sampai habis, simakkan kata cik-cik rasio buhua ke dibuka. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam serugo 7 pangkek Taman Eden Allah namakan. Kabun nan endah tak bandingan elok nambukan alang-alang malaikat Ridwan menjagonya. Babatang buah-buahan basungai talago indah. Kok litak tinggal menjambo ku awih ayam membasui. Angin barambuih membuaikan kicauan buruang menjagokan tasita bermain tulo baik itu sepanjang hari. Walau semantang dan bakian idui Adam taraso cangguang. Bak makan separuh kanyang sanang lai seleso tidak serbu raso kuburan. Apalah ngaran-karanonya. Dek duduk nenalun baparintang tagak pun nindak bapamenan. Awak seorang tongga babeliang ilia lalu mudiak tak singgah indak jusia ke bayu. Ku adolah kawan semu gadang bakeh berbincang jo barundiang. Berbagi rasa kecil orang kini. Baralah kagadang hati sayuak di dalam kiro-kiro. Di pada suatu malam Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak talalokan hempa suo ampeh kekida gilo di mabuak angan-angan rasah diayun naga-aga. Maka bermohonlah beliau masa itu meminta bakeh nan satu jotangi doa dilapeh agiah labaa seorang kawan. Di tengah sepangga malam kantuak tibo kuok mendatang. Takulai memaluak banta lalok panjang balarai subuh murai berkicau menjagokan. Maka baru tersintak dari tiga heran kecangang Nabi Adam. Sia kehurang di sampiangnya duduk bersimpuah di unjuran. Lunak lambui abuak tagerai memandang di sudut mato sambil seng yang galak tak sudah. Antah dari matu datangnya tiba suara mengabarkan. Hei Adam Khalifatullah,
ikolah nan angkau minta perempuan jini urangnya sitiawa namo babari. Sinan tak ucap minyak kito lalu menunggu sujud syukur. Alhamdulillah, syukurilah, terima kasih ya Rabbani, terima kasih nan pengasih lagi penyayang. Rupanya di saat talalok tadi Tuhan ciptakan sitiawa dari patahan tulang rusuk sebelah kida tubuh Adam. Maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa sekutiko kambalan Adam salamunya. Dia arok bagak mendatang gen yang dia ulah hati gadang, tagarak tangan beliau hendak menjamah sitiawa. Datang larangan menagahkan, hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau tunggu dulu sintuah menyentuh sebelum nikah mahalalkan. Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan bana na menikahkan Jibril jadi walinyo, syahadat keganti mahar barunya asah rumah tangga. Baitu tarikh mengabarkan. Nan bak cikarau dapat ayah curumpu ditimpuri mai sananglah hati keduanya sama mau kia menarawang kasih majalin bekulindan. Walau sarugo juisinyo milih Adam Yusitiawa. Namun ada satu larangan, apalah jenis larangannya? Yaitu batagah memakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan ke memakannya, mendekek saja diharamkan, baik itu peringik dari Allah. Tapi dirayu godaan setan dek lama umbuak ubilih, Hawa talangga di pantangan. Adam pun satu tarambau samo memakan buah khuldi, doso lanyato laki bini. Dek Hawa telulu habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga rakuangan tasakit menjadi jakun, itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Keduanya di usia tagak dibuang dari sarugo indak pakai salai banang. Adam talan tiang kain dia, Hawa tercampak tengah gurun di sinan barunya tobat. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami. Kalaulah tidak engkau berkenan, celakalah kami. Sesudah ratusan tahun Samu mencari bekulil yang marawang sepanjang jalan. Akhirnya bertemu juo iyo di Makkah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang sampai kini bisa dicaya. Mano nak kanduang dan ayah. Itulah tuturan tarikh uraian kisah di riwayat. Sinan tabuhua kiasannya tinggal ada kito memahami. Adapun di antara macam pengajar menjadi contohnya ibarat paling kurang 7 macamnya. Manolah macam dan 7 anak. Cuba simakkan jale-jale. Nan pertama, Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia. Ialah rasa kekurangan indak madokan barang sado. Sikopan wahsinan balwa laya jabatin tak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak jebando rohani menuntut pulo. Kasih sayang ramuan ni duit cinta dan sama bayimbawan sinan sumara alam nangko. Yang kedua, bermohonlah hanya pada Allah, mendoa langsung pakai Tuhan jangan sampai salah halamai. Usah meminta pada dukun kedatu ke paranormal, konon ke arwah orang mati ke kubu abakaramaikan atau ke jihin orang alus. Itu syirik tu mah namanya dosa lah nyato tak berampun neraka jahanam tantangannya. Yang ketiga, adapun hakikat perempuan asal dari tulang rusuk, tulang malangkuang pipih pulau liek nenanggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkunya dari tulang rusuk tandonya dake ati jantung lataknya di samping badan samiang indak cari tangga. Digungguang di tangan kida, di pangku di tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang pungguang inyo tersisiah di belakang cayah laraso tanggung jawab. Yekok dikarek tulang dado pedusi nak mendahulu senjang teraju rumah tanggo. Konon tangkurak nemisai alamai inyo mengapalo awak diatur perempuan. Kalau diambil tulang kaki martabatnya menjadi budak penurut ranah menjauh parancah luak dalam zalim namanya laki-laki. Sungguhlah adil bijaksana, zat Allah pencipta alam tidaklah mungkin dibanding yang lain. Menggampe kok baru sabateh calon sadang dan dalam batunangan konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja main cacak main galasau dahulu jauh dari bajak.
Sebelum masuk kutikonya menanti nikah ijab kabul haram hukumnya bersentuhan. Maka ibarat kepala jamba ko nak sabar-sabar mencaliak gulai. Walau gadang saidnya rawi rancak baun mendayo pantang dikacak diparenai memacah buek ku namanya. Pandang-pandanglah samantaro lamo lagu leka manangkan awak juo nang kabulia. Beko sesudah gala dilewakan ale usai urang dipulang atuyu maka tu awak lah. Itulah halal menurut agama tasarah. Akan kalimo. Padusi rapuh juga daan. Pasak guyah kabeknya lungga mudah picayo mulik manih. Kuk tasintuh dawai batinnya badan tiang keluar hati rumit memuta ke pangkalan. Dek sabab terno itu nak paharek pagaran ladang jan masuk tarana urang. Kalau hanyut baru dipinteh tertumpah mengkori sawak itu karajo sio-sio sasaran tidak tahu juangan. Hati-hati jua yamato tabah-tabah mendengar rengek itu senjata orang padusi. Nampang talampau kuah jangko balanjuang takaran cupak. Pacik taguah gumpalan tali sintakkan senjang kenambana sinan bermain nakabuli. Nangkanam. Santano awak sasek jambo capek-capek mengembalikan. Nyampang kok kaki nantarancah elo lalangkah dan juga surui. Salah ke manusia minta maaf. Kupua ke Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa mengisi usah ditumpuk utang doso jan pada batin diracunnya. Sedangkan Nabi lai basalah Rasulullah lai takilap konolah umat di belakang tobat nasuha palipuannya. Aiko nan penghabisan nan ketujuh. Ibarat di perjalanan indaklah data salamonyo nak. Adang mendaki bukit tunggang hari kalam ranjau besilang. Tiok kelok titian lapuak hujan labek galodo tibu. Ado kalunyo manajun panjang kasiak badoro dipijakkan suuk kida ngarai mengangu. Atau umpamo di pelayaran, ombak gadang badai menggilo kapa tirih pandayuang dilah rintang dipupui-pupui arih pulau bersarang jauh yuh. Makuba itu pulau hidup nang tona. Kok lai yakin je tawakal tabah mahadang parasayan. InsyaAllah takwa pintu sinan tabantang jalan raya. Dek yakin Adam mencari, dek tabah hawa menanti di padang Arafah basuhnya. Nampangka garak jauh sao mair yang pasrah lapang gado Tuhan dan jangan dilupakan. Itulah anak kuncinya pembuka pasak jorintangan nak lapeh badan dari sesu. InsyaAllah. Kok tiba sudi siasek kok datang tanya dakwah. Apakah arti perkawinan baagaran bunyi daleanya? Danga de anak nyato-nyato na ayah curai ayah papakan sepanjang ilmu pengalaman. Dan disabui jo perkawinan indak lain indaklah bukan berhimpun dua anak Adam dari urang balain jinih dalam ikatan hukum syarak untuk saluran laya batin sepanjang naluri sunatullah. Maka ujui paham hakikatnya. Kok berhimpun dua laki-laki babawa sama perempuan itu pasiak jalan menyimpang bukan bernama perkawinan. Kok tersabui suami istri di luar akad nikah kumpul kabau tu mana namanya. Atau laibana ijab kabul dibayar rukun syarainya, tapi kasih sayang indak menaruh silaturahim indak menyambung hilang hakikat rumah tangga. Baitu syarak mengatur, baitu adat namakai ukuran martabat manusia. Maka dek kita umat Muhammad nikah jo kawin itu sunnah. Suruhannya to de ugamo nilai ibadah kanduangannya. Dek sebab karena itu masuai pintu perkawinan jo langkah sunnah sama to. Luruskan niat nawa itu lillah hanya karena Allah, bukan lil hawa janapasu. Salampih dan daripada itu nak. Sesudah suruh diamalkan manfaat meiriang di belakang banyak akimah biradainya. Bak bilalang dapet basiang parik kanyang pangajabuliah. Di antara banyak faidah cukui ampe ayah bacokan. Manalah macam menampe. Nan pertamu penyambung sako keturunan talanjui rantai generasi. Nan kedua, saluran libido naluriah nikmat anugerah dari Allah. Nan ketiga, menjadi bateh peradaban antara hewan dengan insan. Dan nan keempat,
Iko nan in ayah rantang, cuba simakkan jalih-jalih ranuang kambana dalam-dalam. Adapun manfaat perkawinan saluanan 3 macam tadi, ialah pengipih gajolak batin kaganti tambang pasu-pasu. Sehingga nalia jan tabang jauh nan jinak semakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajua menyalasai, itulah nafsul mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah yang dicari dalam hidup taga de maha ragonya. Baik itu tutua cadiak pandai, baik itu pituah guru-guru utang di ayah menyampaikan. Maka dapatlah dimisa diumpamona. Baraso rumah tanggo sabananyo ibarat tabek bagikan ayah karyang ikan sengsaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju tali tigo. Nyampang keputui halang-halang alamai dialau dek lembubu antah kamalah marawaknya. Patuiklah agama mewajibkan nikah kawin bagi na mampu. Kok bare alun tapi kuah, kok jauh alun tajalang disuruh puasa badan dulu. Panyiram api dalam tubuh janyo tawaka keimanan membuat bala dalam Kampuang. Kalau dipikir-pikir bana joko diindang di paberai tentang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggok barek tak mungkin dilimpahkan. Mengayuh bidua tanggung jawab bukan sehari 2 hari ndak bermasuk waktu tiko, tapi selama angok turunaiak batehnya liang pintu kubur. Coba bayangkan, di samping maurih diri anak orang digubalokan. Dari berdua baka 2 orang laia bakambang anak buah baradai-radai ke belakang. Sementara memangku anak kemanakan minta dibimbing dun sana disambia juo orang Kampuang dipetenggangkan. Namun anak bini bulet bulalin tanggung jawab dunia akhirat indak jusia kebebagi. Semenjak baulua jawe timbang tarimo je bapaknya dicatat de angku kali. Berpindah baban ke awak barek ringan mesti disandang. Indak saja minum makannya, kain baju je kelengkapan rumah sarato para buinya, tapi beragam kandak je pinto cupak ketagak nak diisi. Itu baru nan tampak rupa nak konon pulo bangkalai batin narai nan tersembunyi. Laku parangai je karena dunia orang nak 1 pulo banyaklah henjong seginyangnya. Alun lai je paja-paja sekolah je pendidikan. Bali buku baju seragam SPP je kurikuler bayu atau senyanyek. Konon pulo nalak kuliah semesteran sama habunduang batender mengko kemasuk badak samponyo awak jo. Payah? Iyo payah. Paniang, ndak paniang-paniang lain nak. Baputa bumi alah nangko indak tahu siang je malam hujan ribui paneh memanggang. Mengakeh tak boleh tempo indak mengakeh tak mencotok. Sedangkan di sawah pangkua baladiah nilapiak pinggan tak cukup awak seorang namandayuangkan. Batu wajuo kecika orang. Babi ni artinya baban ini. Baban naniko keripikua itu kasihnya. Nah, kowe itu lagu lagamnya eloklah badan tak babini ya. Nak lapeh baban dari badan. Iya itu. Disiko pangka kajinya yuang. Coba simak. Sajak sehari dalam rahim perjuangan lah mulai baban lah nyatu kerikakok. Kok manang lah ia ke dunia kok kalah tak jadi orang. Tak kalau baniah ditugakan datang dari sulbi bapak, bajuta bibit nan berserak hanyalah ciek nan kaluluh nan lain menjadi sampah. Maka terjadi cakap banyak parang basosoh samuinyo bakaja ke dinding rahim bibit nan datang dari ibu. Kutiko namanang lama nyatu jadilah inyo embrio janin nan baka dilayakan. 9 bulan badan datu ruang Balerong mencari pintu. Kalua berdarah-darah memakiak merentak-rentak sambil mengapa dan juga dang menantang medan selanjutnya. Itulah galanggang hidup nak parang nan tidak kunjung usai antah kok mawit malarainya. Lai tawang nyampang kanduangan tak bagara kalua paja tak mangeak tandonyo anak kurang sehat. Memasukkan ke indikator baparam di bilik kacau sampai merengek minta susu. Maka ujui kato putih rundiangan nak. Di pado dasar hakikatnya kita ke bumi untuk parang memikua baban nan barek bangkalai mesti disudahkan. Joko kekeo ateh dunia eloklah kalah dahulunya sangke di dalam rahim ibu.
atau matilah tarulai ketek sejangka tanah ala cukui secapiak kapan ala sadang maneh tidak payah ame. Hidup adalah perjuangan, tantangan para lu untuk manang. Caliak ke contoh halang-halang nak. Bana gagah potongan tali panjang kumpalan sare, tapi nyampang ko angin indak turun tasanda sajo di pimatang sejangka haram takananya. Lihat pulo bidua pincalang. Ko bidua indak bermuatan, jalannya maliwak-liwak rumi nang kodoh mendayuangnya. Gilo dilapi-lapi ombak, dek riak badan lahol yang konong dipupui angin badai tampan ke karam tak bertumpak. Apa sebab? Karena bidua naringan tak bababan ampuang dek indak bermuatan, itulah alam mencontohkan. Mako pada hakikat maknanya nak, guna baban diberi Tuhan menjadi tugas tanggung jawab, ada dua macam faedah. Yang pertama, sebagai motivasi daya pendorong untuk maju mengajar sukses. Urang biasa di sanang indak merasai bekaringe, mudah cameh lakih panggamang kalau bersobok yurintangan, cengeng bahasa orang kini. Ibarat semisal ayam negeri ke mana, nan makan je minum tersedia kandang disapu petang pagi alun saki ubek latibu. Walaupun gapuak capek gadang, namun dagingnya gaca, tulangnya lunak, rasu amba kurang berminyak, jatuh harga di pasaran. Bandingkan jo ayam kampuang. Sajak tersingkuk pintu kandang malala mencari makan mengakeh di tepi lasuang panuh timbolok baru pulang. Ulah deh hidup berdikari daging padek taluannya maha urang bakaja mamalinyo. Cuba mencari berkuliliang. Biasanya anak orang kayo nan tak paham yusari pitih. Utaknya baku tak mampe garak lamban barik berkisah antine kurang menangkok. Masuk sekolah main sogok, luluh de jaso pitih banyak sampai gadang merengek yo. Mengge, tidak kreatif kecil kalian. Umumnya nan dapat ranking sukses mencapai prestasi adalah anak orang mularai prihatin di dalam hidup bakuta kinci-kinciannya. Itu satu tuh. Itu yang kedua. Dan kedua sebagai penyeimbang kehidupan stabilisator dalam jiwa bungka pembarek di timbangan. Sadang urang didayo setan tagak disimpang kebiimbangan, inyo tarambau jalan kida nekat bataruh yo resiko masuk penjara di adangnya. Apa sebab? Sebab tak ada si buyuang kemenangi, tak ada si upiak kemerengek badan sekarek dipikirkan, na lain indak masalah masa bodoh nang kata jadi. Tapi ko Allah berumah tanggona, orang berpikir kenan buruk tagago berbuat salah. Nyampang sampai masuk penjara takana anak ketek-ketek mungkin kemati kelaparan. Membayang bini muda matah mbak ayam di lasuang tinggal tak musang ngalang menyembah. Ulah dak laku parang ayawa banyaklah orang nanti sesu. Mintuo menangguang malu, mamak rumah dapat gatanyo pembayan kane miangnya gawi gapai ipa jadisan. Ya nak? Dek sebab karena itu nak, usah takui bernikah kawin ijan cameh memikul baban. Banyak manfaat yo paidah, ada rasio hakimahnya di balik pintu rumah tangga. Percayalah. Di pada suatu kali sangke beliau muda siswa, Buya Hamka ditanya orang. Ba bunyi tanyanya. Ba adik ciek saja istri Buya indak serupa jena lain. Sedangkan ayah juni niak Buya atau jun sanak jo sahabat banyak babini 2-3. Jawab beliau. Apa guna menambah bini? Sebab sado menambah carilah basuo dia mak pacar. Jawaban pendek sederhana tapi jauh jangkauannya. Cuba danga elok-elok nak. Adalah manusiawi kalau mato condong kena nelok salero tunggang kena lama. Kurang memilih calon istri mencari pasangan hidup tentu ada sarai-sarainya. Misalnya gadis idola bintang kalas bungo desa Sumarak Kampuang buah bibi yang muda-muda. Narancak bangun rawinya. Badan sariang kulit barasiah tinggi indah rendah talampau penggalak manih betutu. Lincah ibarat anak kucing galing gaman orang sabalik tak pueh mato memandang dapat menyapo jadi jo. Pendeknya kame, seksi, gaul kecek orang kini, jombang kata orang siswa. Sudah tu pulo, anak surang sama tuayang si upiak si buyong sinan, mandeh guru bapak batokoh mamak kepala bang nagari udahnya DPR tiket 2. Rancak.
iyo itu nak mencari. Tapi ketahuilah nak, hampir mustahil indak mungkin mencari nan samparono laya jabatin tepanuhi. Sebab kesempurnaan manusia justru talatak di kekurangannya itulah. Hanya Allah dan samparono. Itulah sebab karadonyo. Walaulah dapet nan di hati, alun basuo kanda hati. Siko sayui sinan balabiah indak nan elok tabak cace, alun nan buruak tabak imbuh tuah segandiang di cilako. Ado kalonyo iyo le rancak batang tubuh. Namun ranyah panggala ame alu dia patiak lama angguak tiok na lalu menjujainya. Ya tarolah inyo rancak bebudi pulo. Tapi kurang sesai sabalango masakan nyo indak badaceh gosok tareka kurang licin 2-3 sandiang Sarawa. Pendeknyo sari buliah jarang basuo gadih nan masak luar dalam. Nan bak mencari jarum patah di dalam mijuak sabalambang antah kiamai ke basuo. Namun semantang pun baitu nak ijan pulo sah bapacik baru tarisik letak ganggam. Bak mahoyak durian mudo tiok nan jatuh masak cuki kok matah digoyang pulo. Jangan nak, jangan. Itu namanya rembang mato cilako mudo orang namakan. Kok tiba sudi siasik waang bertanya baki ayah. Ba caro mencari jodoh ya. Mudah. Cari nan ketujuh. Itu saja. Nah, untuk mencari nan ketujuh adalah 2 nilaiannya. Pertama, elok budinya. Kedua, barasiah sakonyo. Ketiga, rajin beribadah. Dapat dimisa baumpamo nan bak membali rumah sudah. Pilih nan data perumahan tampek lokasi berdirinya. Dan mengkasih jo perumahan karakter pribadinya, akhlak jo budidaya taat di dalam beragama. Itulah landasan nilaiannya. Dan kedua, lingkungan masyarakatnya, tetangga orang sejiran. Mengkasih tujuan ayah. Asalnya orang baik-baik nan baradai balimbago indak tercecek di negari. Maka itu kata ayah. Adapun pribadi laku si anak ibarat gambaran fotokopi yang sia cetakan ibu bapa. Tua juga kecil orang tu. Walai kuria induaknya tiba dia anak rintiak juga. Tidaklah mungkin kayu bengkok mendatangkan bayangan lurus. Balik ke misa rumah tadi nak. Nyampang sampi tanah tak cukui awak bakandak rumah gadang. Maka raganglah kateh salampih buek loteng rumah betingkek. Bantu biliak kurang menakah. Kamar mandi pati digeser ruang tamu tersudi ame. Ulang menata ruangannya. Tapi nak. Tansano pondasi nan tak batu perumahan tunggang sabalah. Rumi tukang merenovasi. Mungkin diruntuh rombak total lalu dibuat rumah baru. Itu nenayah gamangkan mana. Ujuang rundiang simpulan kato nak. Dek karena istri pamenan kito. Tunjuk ajari elo-elo bimbiang arahkan kenan bayi. Umpang sisi kurang tukuaklah itu bangkalai dek suami. Kok lah basuo nan diangan. Lai betamun di cito. Awetlah rumah tanggawang indak terpikir mendoi. Itu mana ketubuya. Mangkunyo ado diadokan nak. Dibuek baru menjadi. Ciptakan suasana nan kondusif baitu katualwihnya. Sehingga saja tinggal di rumah awak ibarat jadi rajo. Istri umpamo jadi ratu. Rumah tanggo jadi istana. Baiti jannati kata Rasulullah. Rumah tanggaku adalah syurgaku. Adalah istanaku. Nah ya lanjutkan. Sesudah ijab dijawe berjanji di mukosasi bateken batando tangan. Sinan amanah bapacikan pitaruah mituo daulunya. Jalankan tugas suami. Bayarkan utang rumah tanggo napakah leya jabatin suami tuladan tu namanya. Ijan dek berang kamanci rangkiang tagak nan dibakah. Dek muak kesal ke bini talak jo carain membaca. Tantangkan bana tunak kanduang. Adai berang sarak malarang tak cecek di dalam Kampuang. Ayah satu kenemiang beko. Tamkan isi pantun orang, ba bunyi pantunnya. Kok sakah batang silasiah tibarau rabah-rabahan sapatah kaji basalisiah usahlah surau ditinggalkan. Salampih nan daripada itu nak. Mangku warasiah nan disapu, sapunyo warasiah dulu. Ijan pado galeak peak. Kok guru meludah tagak muridnya mutah balari. Itu pengajar cerdik pandai. Iyo nak elok rumah tangga. Lai nak enjoy bahagia. Mulai dari suami. Agiah contoh bari tuladan. Dan bak orang mandikan kudo ke mana?
Awak dahulu masuk ayah, usah serupa mandikan baru disuruh inyo melompek kuan nyo tagak di pimatang di mata anak tanang gigi. Pahamkan mana tu nak kanduang, usah dicayah dilengahkan jan timbul sasa kemudian. Di masyarakat Minangkabau, panggilan bake suami biasa disabut je tumpangan, artinya biduk nang ditompang. Atau lazim biasa jo disabut dengan junjuangan, aranti yang ketampe inggok gagang. Kaduanya satu mengkasui, yaitu tampuak tangkai pucuk pimpinan pemacik taraju rumah tanggo payuang panji bake balinduang. Sebagai seorang pemimpin, suami hendaklah berwibawa, punya power karismatik, punya bobot kepimpinan mengungkuang orang yang di bawah. Untuk itu, sewajar sepatutnya lah mempunyai nilai kelebihan. Labiah jo fisik jenalaya, unggul secara kejiwaan di sinan tamor talataknya. Kalau sandak sabuliahnya ampe faktor mesti diatek. Ko indak bana kebalabih minimal semua setingkek kok kurang dan jauh bana. Manya nampe. Yang pertama, ukuran badan batang tubuh mestilah tinggi laki-laki. Nyampang ko randah si suami agak sumbang panangan mato gadang sengguluang dari baban raso taimpi yang diateh. Dan kedua, jauh mua balabiah pulo mesti tua na laki-laki. Sebab itu kata ayah, secara hukum alamiah orang pedusi capek tua walau muanya lebih panjang. Maka nanti dikhawatirkan beko sepangga perjalanan si mama laba kerunyuk si papa nyocoga juo sinan menyimpang jalan kudu. Sekiro bara selisihnya tu ya. Ada orang membuat rumus, di saat naik pelaminan ukuran umur pedusi separuh umur laki-laki ditambah bilangan 7. Umpama awak berumur 30, istri berumur separuh dari 30 yaitu 5 balik tambah 7, maka berumur lah ini 22. Itu pasangan yang ideal. Yang ketiga, jo pendidikan bisa impi. Nyampang cowok tamat SMP, cewek bertitip doktoranda, tibolah minder badan diri kurang pede awak jadinya. Kejadian bini dari awak mengapi basi jebilah alamat melonjak anak baji. Dan kampe, ekonomi baitu pulau. Kok kayo bini dari awak, randah bana padangan nurang hilang tuah jatuh martabat. Di awak titoron tabalikan denyo diambil kebasahan. Nayak bendi haram ko rajan, jo bis kota beliau malu jo taksi kepiang tak cukup ke mengawak ko. Namun samantang pun baitu nak, pasan na nampe macam tadi sabateh teori psikologi bukan mutlak argumati. Gunonyo ayah kanakan sekadar antisipasi, malantai sebelum luluh, dijual mengko di Bali inge-inge sebelum kaneng. Pikirkan itu nak. Itulah PR kababarikan, caliaklah contoh bakulil yang lah banyak caminan kabu. Di masa musim saisuak sangke ayah remaja dulu, dalam hal mencari jodoh itu wewen yang minyak mama. Sajak dari nang bujang gadih taruh nan duda jenang jando tahu beres tarimu sudah. Mama-mama punya urusan kemanakan tinggal manggua. Ado bana tu mah undangnya kemanakan seperintah mama atau putih dalam tangannya indak boleh dibanding yang lain. Orang lain tak boleh satu termasuk bapak sendiri sebab beliau orang Sumando gunungnya kemenikahkan. Dalam mencari pasangannya banyaklah ragam penilaian. Selain dari tampak lahir rupa serato kekayaan ataupun gaya penampilan dikaji asal usuannya dicaliak budi jeparangai. Nan pokok para lubana orang sekampuang sehalaman salingka dalam nagari asahkan balain suku menurut adat yang memakai. Joko lah nampak nan ketujuh lalu ditingkik janjang orang atau diresek dirisik-risik diserak kabar dalam kampung awak menaruh malam mau. Basobok mamak sama mamak diisi cupak nan tetagak maka langsunglah meralek kawin. Kini siriah lah nayak junjuang kok kudo walah bapulano lansai lah hutang nenek mama. Baitu caro saisuak nak, baitu sistem kaum adat jaranglah bana na menyimpang. Kalau ang nak tahu juga nak, antara ayah jua maang kami nan indak semua kenal.
Di pelaminan baru besu di dalam biliak baketahuan berisuak mengko basepuan. Kok duduk menjauh-jauh, bajalan bajarak-jarak mengecek sindia menyindia. Bebilang bulan kemudian barulah jinak Parapati. Dicakau nyo mengatabuang, dikaja nyo tabang randah, awak telengahnya marau. Kok begitu ya? Iya itu. Nah, itu buktinya kami berpanjang-panjang sampai kini kuah. Barampe kalian berunsana selesai saja jalan kapal sampai begini mesrajo. Dek masuk baru-baru bah kemana? Dek musim batuka-tuka. Kini balain pulau saiknya. Di zaman kalian kini jodoh mencari surang-surang urang gae indak terlibat. Sesudah pacar-pacaran nambak lape inggok di daun, barulah tiba masonyo ingin membangun rumah tanggo bararak kepala minan. Kami hanya diberitahu, indak dibawa mempakai. Kami tinggal ACC saja memakan duang di bawah lalu pemilih dapat undangan. Sadonya lah kami, sadonya lah sudah dek kalian. Sajak maurih surat nikah, hari je tampek balansuangkan bahkan biaya ongkos alek putih de urang nama dua. Kini timbul masalah. Di dalam masyarakat kita kini koah, basuo dua aliran masing-masing yang punya argumen. Santano tak ada nama ngalah masih tegang jo pendirian, nan tuo bakato kadin nan mudo kareh membatu. Maka terjadi benturan rumah tanggo parang anak jorang tuo hasilnya kalah keduanya. Di ayah jo mandeh otoriter caro lamo nang dipakai. Maka salah satu mesti basuo keduanya sama tak elok, yaitu nan pertamu dek takwi yo kabadoso kamalawan si anak mangguak juo, tapi angguaknya angguak tapaso batinnya menolak tagak. Atau basuo kareh semua kareh anak memilih jalan surang, inyo merentak kawin lari kawin dan tidak dapat restu. Atau de ibu sayang jo anak menimbang janda pemalu, ayah jo mandeh mayokan, tapi iyonyo jo ibu hati. Atau ikonan terakhir, kok sapia orang tua pantang dilinteh dilangkahi raso martabat ketalanyau, si anak nekat menduraku. Berpisah bakari rotan, dibuang anak nan surang ai keserak di nagari. Nah, dek nyato akibat mularaiknya, mesti diambil jalan tengah dicari solusi semua bayi. Saraiknya menurut ayah, kok menyawak dinan tanang mahelo dinan salasai berpikir aja tak janiah. Tanamkan ikhlas masing-masing hukum syarat takarannya. Sebenarnya nak, kalau jujur kita menimbang, di antara kedua caro lama je caro kini, dua-duanya sama elok di samping ada cilakonya. Marupanya. Yang pertama taradok mencari jodoh tentu memilih nan ketujuh nan lama sanang jati. Itu betul tu. Karena kalian nan kemamakai. Tapi namanya anak muda kurang arih alun marape pandai membaca nan tersurek. Resikonya kok salah pilih beko. Memandang rancak roman saja budinya indak dinilai ibadah indak dipandang konon kok pulau tak usilam. Nah, disikulah peran ibu bapak orang yang banyak pengalaman lebih arifnya bijaksana. Yang kedua, mutlak mesti orang awak itu tak mungkin dipasokkan. Sebab biar orang awak atau orang lain banyak elok ada nemburuk namanya sama manusia. Usahkan orang luar Kampuang, orang luar negeri pun tak masalah, asalkan lain seagama. Tapi kok dapet pinta je pinto ke mana? Andaknya iyo orang awak jo. Sebab itu kata ayah, kok lain je orang awak, lama kami berbahasa-basi lebih lancar komunikasi dialogat atau budaya. Nyampang ada pilihan dua antara orang awak je orang lain. Samo ponten samo nilainya prioritas kalah nan awak paling indah saling kaminang. Dan ketiga mencari kecocokan memilih nan pas nan sesuai, boleh saja saling jajaki pendekatan tu mana pun. Silakan, dah. Sabateh patui kewajaran selama indah overdosis. Tapi nak, itu karajo sio-sio nan bak memain tapi tabek kok tarambau kesudahannya. Dia ulah gisia ke gisia, takubak kabel pembungkuh. Harus lalu kawek balago api tabik lampu kosleting nyalo nan tidak tapadami. Kamanga beko yuang. Mako, kok kaba pacaran juga. Pandai-pandai menjaga jarak. Taguah-taguah iman di dado kaji laun tuang juruginyo sasek langkah badan sensaro. Aku nang kampe.
Setantang merancang ngale atau menyusun anggarannya rancak pulo malah kironyo. Hayah nan tidak payah ame karajo mama laban sua kami nan tinggal memakaikan. Tapi tolonglah pulo diagai nak menabang usah merabahkan memakan ijan mabikan makan tabu jurek-urek. Mantang-mantang kami tak rugi dilanyau dibawa lalu karena martabat orang tua serupa pakiah tebeng di jauh taibo timande. Kesimpulan bicara ayah, iko solusi jalan tengah taradok caronan bersilang, yaitu santantang mencari jodoh memilih pasangan hidup ada rumus ke kita pakai. Rumusnya, cari pilihlah nan ke calon tasarah sianan kemungkin. Saraiknya, katuju dia urang ke memakai, sesuai je kami ke memandang. Itu saja, dah lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Hai Polan, aku nikahkan anak kandungku dengan engkau, bayar maharnya sekian tunai. Aku terima nikah anak bapak dengan mahar yang tersebut tunai. Itulah lafaz ijab kabul sambil basalam baganggaman di mukosasi nombor 2. Ijab artinya penyerahan dari wali si anak daru. Kabul artinya penerimaan dek marapulai calon suami. Maka saja masuk tuku itu tabuhua arek silaturahim dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam. Katehnya lah tambun jantan malanteh langit 7 pangke tercatat di luha mahfud. Ke bawah lah tak kesiap bulan mahunjam pitalo bumi kalewa dalam negari. Dan bak puntiang laki kaulu dipalik lilin ju ambalau ke tangga rasa tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Coba ang bayangkan bang. Baitu sakralnya akad nikah, baitu sucinya sunnah Nabi. Hanya dengan dialog pendek beberapa patah kata saja, berubah haram jadi halal, cako tagah kini surah. Hebat tak? Nah, malah indak saja merubah hukum, merubah diri manusia, dia lahir maupun batin. Contoh misalnya saya sebutkan. Perubahan sosial. Dahulu awak anak buah tunduk di bawah ibu bapak. Kini menjadi tempat tangkai komandan di rumah tangga. Biasanya tangan di bawah menampuang minta dibari, tiba-tiba tangan di atas menjadi pihak nan membari. Sudah itu perubahan psikologi. Tadinya anak remaja orang menyabut nama saja kinilah sultan baimbaukan. Janta gaduh minantu lalu mituo jalan merusuk mamak rumah nanya di dapur ayam mekotek di pungkangnya. Sekali gala diimbau badan tiang hati je jantung tersinta insan di dalam awak lah jadi orang gadang. Baitu pasakiran galak. Sudah itu pula perubahan karakter. Salarui salamonangko karena kurang terapi. Bajalan malah solasau malangkah mendongkak-dongkak garah kudo pasamperehan. Kini lah mesti basitinah mengecek mulai magak kesopan santun minarami. Tiba di pihak nempedusi ko nalah dia mairankan manana. Nanti kadatang kutikonya berubah tiinya je parangai. Kasih sayang berubah jajok, nan harun keceknya hariang tengah malam makan nak rujak. Bagi suami alun paham dituduh mencari ilik-ilik karena hasuang kanepi tanah mungkin selingkuh jarang lain. Padahal supiaklah mengandung bawaan si anak tu agaknya. Dalam mau sesudah itu berubah pulau rawit tubuh. Dari sariang menjadi semok nan kampih kini laboneh padang baransua jadi gugua. Hati-hatinya. Dek sebab karena itu nanti kok sampai bepadusi laku parangai tak berubah bawan bak ngamu juga. Tandonyo gagal rumah tangga orang menjadi orang gadang. Ibarat anak sekolah lah sirah rapor tu mah namanya. Caru hajinya indak mabrur ke Makkah membuang titih na dapet gamis di saroban. Karena diri jago martabat piki-piki aku akan mengecek agak-agak yang kerika kok. Awak kanlah jadi suami minantu di rumah gadang sumando di kaum urang pelok budi jawaso.
Nan ba ibarai buah pantun badarai carano kaco badangkang carano basi bandang sedapu orang rantangkan. Bacarai karano baso maranggang karano budi itu nan sama orang pantangkan. Ko indak basuo nan ba itu lah malang ayah beranak kahibo hati bundokan duang malu serumpun rang sekumbang. Ingat benak. Takalo tagak di puncak lawang memandang ngarah ke baruah. Tampak jaleh danau meninjau tabantang bak padang kaco di pagabuki bakuliliang. Sabali sawah bajanjang lambah hijau Kampuang bertumpuak jalan raya liku baliku. Idaman dagang dari jauh elok nan tidak bandiangannya. Mako tabilah hangan sekutiko kok dapet jauh di jalang di tapak ranah ke bawah. Alangkah saju ayah danau mandi baranang baka cimpuang sanang anggoto ketujuannya. Tapi nak, sesudah manajun panjang balari di rumpun cangkeh di salo-salo kulit manih lah tibo garan di baru. Di siko badan tagamang heran tibo ragu mendatangnya to awak kecuah taga. Dah ada itu. Daleanan sayah nan basuwo Kampuang langang Sumara indah rumah tinggal para merimbo surau lalamu tak ada imam. Dicali ayah kok karuah lumui marapuang jatehnya danau susui antokkan karyang tunggak karamba silang siwa. Petanyo diri sama surang ma nyona rancak tadi kama pai nyonan mandayo takicuah kolah pemandangan. Katarui hati lahanggan kabaliak bukit lah tinggi gilo bemanuang di pimatang muntari lulih diratoi. Contoh nan sudah kaibarai nak, baitulah suratan alam baco pahamkan dalam batin bayangkan hidup sajatinya. Kutiko masuk belum kawin nan tabayang eloknya saja nan manih dan lama-lama. Lama suak ke rumah tanggo nampaklah rono nan usali tasingi watak surang-surang bawaan diri lah batin. Kok tak basuo nan jangan datang kecewa aja sasalan. Tungguhlah silang usali siah ulu bala pangka sangketo ujung-ujungnya bakat tengkang talak dicarai muaronya. Desabab karena itu ayah inge ayah kanakan nyampangi suak berumah tanggona basuo banyak nan kurang baluak ko indak panuh dek sayui pasangan senteng alun marapek pemahaman usah cameh usah tagamang konon mau pek menyalahkan ayah tak rela tentang itu. Kok kaki lah talangkahkan tantang suruh balik pulang. Ikhlas tawakal siap mental pilihi sado nantasera ansua menokok kenyeguya. Kurang bijak mengatakan terimalah dia dengan segala kekurangannya dan bersabarlah. Terimalah dia dengan segala kelebihannya dan bersyukurlah. Sesungguhnya Allah menciptakan sesuatu tidak sia-sia. Sekadaran kata Wina. Itulah sipai kami pakai mangkonyo awet rumah tanggo kabe arek pasak talungga sampai ke kambang anak cucu. Kami berkayuah dari ulu baranang mulai di tapi di tengah tak gamang lai. Di zaman kalian kini lamu ame tagak di laman sebalun meningkek naik janjang. Berumah tanggo nan batuju kironyo naik rumah tangga rumah nalapuak bagajayan. Baka indak iwang. Pacar-pacaran tak babateh tunangan babila musim. Awak nembaru bakatawan labih habak mamak jenin tuwo. Nan cowok lah manja mama, si cewek main bau papa hasil bibia tapi cawan. Nan ayah takuikan, nan bak curito nasib sate kemana? Bak gerangan nasib sate. Dia ulah hidu kaidu maranggang samik bungkuihnya. Walau daging dilidih juo ketupek lah masak kaca kuahnya disudu-sudu lah dingin mengko dimakan. Dia lah kanyang jobaun banyak lah cacik di cacinya. Tapadeh tamasin nami bawang banyak sanganya kurang daging naliek kurang panggang. Akhirnya makan basiso tinggallah sate juntuangnya maratok daun memandangi kembali. Supaya usah nanda itu nak. Kok kaba pacaran juo usahlah kari laki ame ijan talampau ukurannya di tengah letak tulang punggung. Ko iyo ujui muka suinya sekadar hajua maju nak paham sifat surang-surang iyo pulo tu makironyo. Ndak bado. Tapi nan patui kalian ini. Baraso pacaran istilah kini bukanlah testing cubo-cubo, bukan sekadar eksperimen, bukan pulo bagi kicok-kicok. Jangan. Ndak boleh. Itu karajuman ayo namunu palecehan tu mah garangan gadang dosa di sisi Allah. Ingat itu.
Adapun selisih jusang kito balain batu kapahan itu adanya orang bagawu apalagi di rumah tanggo. Namunnya suami istri basobok sepanjang hari umpama sandua jepariwa tingkah batingkah lebih asuh. Malah kadang-kadang kaganti bumbu nak. Pagi jarak patang merapek cabai-cabai bulu ayam cancang ayah indak putih. Sinan manihnya kesiasa yang itulah seni pergaulan. Tapi terlampau overdosis gantang panuah cupak balanjuang rata lanyato baparinggo, hati-hati membawa diri. Kok karuah haya di muaro cubo tapai ulu banda, adokoh gajah menyubarang di ma tapian nantarampa sinan kesayah mananya. Lah tahu sabab musabab lah jaleh duduk lataknya, ajak berundiang memupakai elok-elok bermusyawarah. Janiah muko tanang kanati usah emosi sampai kalang mahampang nak manang surang. Jangan. Simakkan tutua katonyo, sudah-sudah hinyo mengecek baru dijawab ditanggapi. Nan pokok danga mendanga, surang cucua surang menampuang sinan basuo salah bana sia yang kilau nan tadorong. Ado pitua orang tua. Joko makan bersama-sama, mengecek berganti-ganti. Santano sama betutua betandi yang betagang mariah betangka tu mah namanya itu nan patut dihindari. Ko alun basuo juang pangka taganang indak bapimatang anyeknya indak bemuaro. Anok kan agak sabanta, bawa berpikirlah dahulu depending cari kininya. Memanglah kesipai dek perempuan berundiang nak inyo surang. Ciek diawa ampek dinyo manggarutu je manggaracau baturo banyinya panjang. Ado kalonyo marentak-rentak mendangkuang-dangkuang ibadan marawang memakiak-makiak serupo kanai sejundai. Ijan tajadinan ba itu mengalah awak sementara. Indak tahan tai sabanta ganjuang lalangkah kenan sunyi. Erui paisok dalam-dalam pandangi awan barara atau sarasah tajun bukit. Hati nan paneh kok nyelindok pikiran kusui nak selesai sinan batanyo wakai diri. Nyampang ko awak nan tadorong ganjuala surui kenan bana usah gengsi mengaku salah. Delalok sekalok barasian hujan taduah kabuik pun tarang. InsyaAllah mudah-mudahan inyo pun sadar kok takilau habislah silang bisa lisih. Cuba dengarkan pesan ayah perlu bana disimakkan ampek perkara ke dipakai. Nan pertama ku ado salisia paham selidei sabab musabab. Mungkin sekadar salah samek kurang arif salah harati lain lapat lain makna. Bengkok perlu diluruskan. Atau dia ulah hasuangan nurang pitanah titi baraku asanan dari bisu ati bercarai mengkonya sanang. Mungkin juga sebab cemburu. Awak nalesek rempang matuh, gilo menjujai burung lia melonjak balam dalam sangka tunggulah bini disalahkan. Itu yang pertama. Yang kedua, ko ado nang kedirundiangkan mencari kusui nak selesai. Pilihlah masuk nan elok sadang kutiko bunga kambang. Umpamo sesudah makan selesai sumbayang isa nanti kan anak lalok dulu. Sebab kok tadang ada anak-anak merusak bana kejiwanya runtuh di bawah orang tua. Yang ketiga, jan batangka bakaru arang piriang tabang galeh malayang sampai tadanga ke sebalia. Konon pulo jadi tontonan orang lalu bertanyo-tanyo. Jiran mencigok di jendela anak tangguang memanjat pagar sabalik jadi ginjangan. Nang kampe nak berang silahkan berang, tapi jan memaki maino kan. Dikatakan bini cilako bini nan sial buruak sisiak na lamo dibangkit-bangkit. Sampai pulo menuka namu jadi selupa jisi samui. Baru ada tahu urusannya kanjak taimbau dalam hutan tabau rendong kasadono. Jauh di mana tu nak kanduang setan hampir malaikat tabang mahar saki duanya. Nangkalimo kok tapaso baparang dingin baliak batimba tak menyapo. Ijan balabiah 3 hari betagah bana di ugamu. Bakeh tamu orang mendatang usah membayang di paroman paso-pasokan betaguran gencatan senjata sementara. Keuntungan nasib kailok sinan memulai perdamaian islah kabaliak semulu. Angkan nambalah bana kepanehnya. Hati angek jantung tabaka utak kusui sarang tempuo. Carai usah disabit-sabit nak. Sekali talak dibaca gampo bergoncang tiang aras gumanta bumi jelangit jauh syafaat Rasulullah. Nah, itulah paringik dari ayah. Usah dilupa dicayahkan kami tak elah tentang itu. Ketahuilah nak,
Kasabui talak jo carai adalah hak dek suami halal disyarat jo agama dia adat indak betagah. Tapi usah sembarang jatuh kalau tak tiba di makamnya. Ibarat pintu darurat dipakai kalau terpasu. Lah habis tenggang jo kalaka tak dapat mailak lai, apa boleh buat? Kabayo. Untuk itu nak, bawa berfikir sudah-sudah timbang mudarat manfaatnya etong-etong lah bojo rugi. Nyampang terjadi perceraian. Awak dapat berbini mudo, amaknya bisa kawin baru nasib anak kamari bedo. Cuman deh bayar tiri, ke bapak benduat tiri kasih aja sayang leparinggo. Oleh karena itu nak, usah bacito mencaraikan ijan baniai mendoi suak kok gadang penyesalan. Hanya dua masalah kok kapa pisah. Pertama, inyo lah jajok lah ya batin indak ninyo awak lai. Balanjo lah ditulaknya, minum je makan dak taidang kok lalok lah membulakang. Atau di samping na inyo awak orang lain dipasang pulau selingkuh ngaran namono. Itulah boleh dicaraikan tuh. Kok indak, dayus tu mawak namonyo lah iwa telingo kecil orang padam larono laki-laki. Ibarat dalam agama kemana? Dosa nan tidak dapat ampun ada dua macam ragamnya. Pertama, murtad balik gagang. Kedua, syirik menduakan Allah syarikat jena lain. Karadok dosa na lain baralah bana kabareknya. Bazina babilang kali, marampuk, membunuh orang, tipu tepuk je samun saka. Allah memaaf mengampuni asalkan tobat nasuha indak berulang-ulang lagi. Maka selain daripada itu, indak boleh talak dibaca, indak boleh. Walaupun halal di agama Tuhan membanci perceraian sama disumpah demi Allah. Kok sakadar pahlawan di pembantah weh. Masakan kurang badaceh di rumah galeak peak segalo indak sembereh. Tunjuk ajari ya lo. Agian nasihat di pandangan itulah tugas dek suami. Ijan tersabab dek karengkang dek mada kareh kepalo jatuh talak serumpun batuang. Ayah tak izin tentang itu nak. Nah, cik lagi tantangan ayah. Tantangan ayah capek emosi pemburansang ringan tangan suku malampang main tanpa main darajang. Jangan. Ini tuh manusia tuh yuang. Bukan hewan, bukan nyokabau, bukan pulau budak taranak. Tapi manusia nama martabat punya malu harga diri. Sekali tangan malake, bukan sakit di lahir saja doh batinnya lebih maido. Nyampang tesuju dia angna. Anak ayah kemasak tangan, biarlah dipulangkannya surik ke gagang sementara. Isu boleh hang pahami, baabana rasa beranak. Baidui ijo cukup paluah bagadang kan juga kasih sayang lah kawin ke masak karajang. Ayo alun lejang. Itu ayah merasukan baik tujuh ayah biniang dan baik itu perasaan setiap ayah. Nanti coba buktikan sesudah waang jadi ayah. Dek lamu hidup banyak dirasai, jauh jalan banyak dicali, sinan lu buatnya pengalaman. Itu dan ingin ayah tumpahkan ke pakai anak kandung ayah. Mudah-mudahan jadi pedoman isu kok kadang faedahnya. Nanti di umur sampai 10 atau menjalang sampai 5, kadatang masuk ketikonya laki-laki dapat ujian banamu puber kedua. Di masa umuan dan bakian jiwa orang sedang di puncak. Ibarat bambu lah baru yuang bania gampa semilu tajam. Meliwak-liwak di udara gilo menyapu awan biru rueh lalamu mengalupa. Kabumi madok menakua dunia baraso ke di jinjang. Langit lacok tabulakang antah kutiko datang badai sinan kok pucuak peninggadah. Adapun umur manusia umumnya sampai 80-ah. Maka dilabiah separuh umur mental orang sedang stabil, fisiknya pun sedang prima laya batin masak di batang. Di bidang usaha itu pulau. Ko inyo orang menggaleh sinan masuknya ke batoko. Ko inyo tagak ditani tanaman tua lah mahasia. Nyampang pegawai negeri sipil sabantalai ke MPP. Menurut pasanan biasa ukua jangkauan puber nangko indaklah panjang durasinya. Sabantala kan 20 sairi yang ditangguh umur menuju gaek pengerisia. Konon baritu ayah danga sepanjang umur laki-laki 3 tahapan mengejolak. Pubertas namu istilah pencaroba sama ringannya. Dalam umur 5 balik sampai menjalang 7 balik, itulah masa remaja. Bermulai balik berakal puber pertama orang namukan. Zaman beranjak ke dewasa, suaro baran sua gadang jakun-jakunnya lamara puang kumih membayang ngetebi dia. Kurenahnya mencurigakan.
Pamana di muko camin gilo mematui diri asik basega jo basege. Adang pemadok caliat tajam penyela pencilok pandang galinggaman jende India. Angan malayang menggajuju kuado janjang kalangi awan diguntiang jadi baju buki barisan karendonyo. Kawat. Sadang gawat tanah. Ikolah humu apal yang rawan. Rintang resek kadang menyembah lasa umpamo anak baru sugalo ke di kacanyo puntung rokok di duyo. Lucu memang. Tapi ada kulnya berbahaya ya. Mulai mau uji-uji kudian bagalui-galui akiannya lah pembunuhan urang tegijau di santuangnya. Bagi orang baliak di sinan lah paham mulah perangai anak di dalam penceroba. Sadang di dalam transisi idui antara dua alam itulah hinyo puber pertamu uang kanalah melalui. Selanjutnya puber kedua masonyo separuh mua karisi anak jadi daun. Tapi galiak pandai bermain. Dia alih kerajo tukang indak bakasan sambuang paran nantah kok samu tukang kayu. Adang salah indak tadanga malasau di dalam sama. Kalua muncuang lah sirah lah dibangkai tuannya tahu. Apa alih. Menurut para psikolog, orang dan ahli ilmu jiwa, adapun latar belakang motivasi dan mendorong puber kedua adalah faktor kejenuhan. Dek bosan di rumah tanggo monoton indak baragi, taragak merubah rasu ingin mencari penyegaran. 20 tahun babawa indak batuka pemandangan patang pagi siangnya malam minyulah juo nama sobok. Tadinya biliak ku arun kini babaun kandang kudo anak larapek susumpaku. Superai tak licin lagi si mama bantu pembantu. Dicaliak di luar rumah gomok cando raga-raga mulai melala resek panjang. Ibarat kucing balang pigo kena iseng maintai mancik lalok sekadar bakaja nama nagia. Sambil mauji tajam kuku marayok mandok-andok di balik tabuang pabarasan. Kuku laki sayang mencakam di gungguang ke tengah rumah di jarak lalu dilompei. Bangkai nan tidak ada dayo nyo ambil kegalui-galui lapueh ditinggalkannya. Beko dicari mencik lain, baik itu laku parangainya. Hanya sekadar pelarian, iseng-iseng penyakit ringan karena jenuh di rumah tanggo, baik itu pakar mengatakan. Asah benamo laki-laki umumnya pernah merasai dilando puber kedua. Ayah pun karena ida buahnya sangkek kalian ketek-ketek tak dayuak-dayuak dinandata. Tapi barakai iman di dado tekana anak nan kagadang, syukurlah sekadar oleh yang indak sampai karam tetunggang. Lai luluh dalam ujian indak ada rapor nang sirah. Alhamdulillah. Tapi banyak nananyi andam karam nak. Deulah nang kodoh kane puber tagagau-gagau jurumudi serak-serai pesisianya orang menonton dari tapi. Awas tu nak. Awas. Joko tak capai kawin niswa mungkin merasai nan ba orang dapet penyakit puber kedua. Adapun gejalanya coba dengarkan. Kalau menampak anak orang, lai takana anak awak. Tapi kalau mencaliak bini orang, lupa je bini awak. Ubeknya atuh, ubeknya tak lain daripada bau mengucap. Karena diri ngeklah Tuhan jagolah citra di nagari. Salamaikan anak je bini, usah terambau masuk ngarai jatuh tak mungkin tagak lain. Nah, itu nampak risan. Yaitu puber ketiga. Nah, datangnya di umur bangkeh sekira menjalang 70 menjajuk membariangi. Malu sugalo anak cucu mencibi orang sekampung memandang gaek pinaintai. Antah didik, antah mau pikun, antah kok setan namandayo, entah sekadar nostalgia. Mungkin penyakit tulatah agaknya meninggalkan perangai yang talah. Nanyato tak tahu diri, badan nawak lah baun tanah produksi juo nanti kanan. Nan gawat merusuah pulau. Dek mato rabun barai atah jo bareh tak basisiah cucu kandung tekijo yo. Ada pulau cewek naniseng pura-pura namuh jo gaek jatuh cinta segala macam deknya pikih dan paralu kep yang dapet gaek di cibia. Kasihan. Sabananya nak. Nan ba ayam mati badabiah galapua nyawa kapai mahambuang membuang tinggi sudah tu anok jadi bangkai. Nah caliaklah pulau starong tiang menjalang minyak kabi. Sasiwi lampu kapadam nampak kapopuh penghabisan tasinga tarang sabalik sudah itu orang suagalo akhirnya padam samparono. Supaya rukun berumah tanggo na aman balaki bini banyaklah cara ke ditampuh ado balarang bepantangan menjago labih dengan kurang. Utang di ayah beparinge malantai sabaluluih cubo dangakan elok-elok. Dan pertama ayah kanakan paling sakit dek perempuan kalau dirinya dibandiang-bandiang. Ba ada orang sugalo rancak kami memakai jemalagak gulai taunya rasobana.
Walau bukan batarui tarang, tapi memuji menyanjuang urang diaduk di muka bini, itu nan pandang dek padusi. Jauh hibana tu nak kanduang agak urang kata singguang. Ko ado kurang balua, pia parangai tak manakah baso jabasi tak mampe. Di rumah galeak peak, di dapur jauh jarasu, di bilik kurang selero. Usah di kakak dilewakan jadi gunjengan di tapian buah kecikak di palanta. Bungkuih rasio are-are ijan leceh awak de urang. Usah pulo gilo mencacek, manyada mengaceh panjang bini pakak indak menyimak. Jangan. Agiah nasihat elok-elok, rawi-rawi tantan nambungku ulang-ulangi bak menyapuh itu nutang dek suami. Sudah tu pulo nak, lah menjadi watak padusi, dek inyo raso nang kamuku. Balain yo kita laki-laki tak pikiran nama nimbang. Dek sebab karena itu, santano datang keduannya, malapor sambil menangis bunyi kayo tadanganyo, tunggu dilulua mata-mata. Selidia iyo yang Jepangka, pareso sudi siasek baru disikap ditanggapi. Sebab itu ketua ya. Ado kalau nyo acok basuo, nyo tersinggung lebih bakanai saito jadi sadapo kaduan di rantang panjang. Hindaklah lain muka suiknyo sakadar pauji-uji pahajua kasih suami seginyang orang namukan. Kadang-kadang de ibu sayang jubini kue hindak tarago di pareso alun jaleh rabah taganyo, mahambu aja lah diang cie malalah mahadang cakak. Kurang subalah dikandakkan jo kawan lah basiarak jo pemilih serak beserai. Rupunyo bini awak yang salah. Ingat nak. Usah terjadi nambah itu. Tasingi budi di nagari randah bana pandangan orang. Jan satu kilek, satu patui, satu takacak tampehkan. Dicek dulu seratu recek. Disilau ke pangka batang baru diawah dirabahkan. Itulah sifat orang babudi. Kotaniak memberi dua. Dun sana perlu bantuan kemanakan minta ditolong atau mamak jebako-bako. Pendeknya pemilih bagian awak mestilah bertahu-tahu mengecek ke bini awak walaupun bukan minta izin. Memang pitih awak nampunyo cucu keringek badan surang indak sarikat jena lain. Tapi namonyo suami istri rancaklah bermuka-muka indak merusuak sembunyi. Mangkonyo lama manih bana kutiko niat dikabarkan nandak memberi mamak pitih. Mausul beliau ke suami. Tambahlah dah, ongkeh ke Kampuang lah sekian, malai pai sisaku mamak kan jarang udah agiah. Atau dirbayak bulan bayak kabar alik banikah kawin tiba sakit petik dirawat, inyo nan maingik menganakan bara kesanangat ayah. Sabaliaknya pulo, tiba piaknya ditajuni awak pulo na menganakan. Sinan manihnya pergaulan seninyo berumah tanggo taradok kaum je pemilih. Kuk setiap pengeluaran lai berundiang memupakai saindaknya memberitahu dirinya rasa tersanjuang tangke naik martabatnya. Tapi kok mailang-ilang tumo mahandok jalan merusuh adang-adang beruto bagai itu namanya palecehan tersingguang puncak kadanya mulai bertengkang berserisia. Aden je pitih den pencarian den bak kato den ndak perlu kau cikarawi. Tadanga baleh timbalannya. Indak dan kamu lebih hidung sana. Kok sakit siana maurui lai adik awak na marando pagang tu. Manyato pulo piak dun sana kot nyemandanga. Ndak surang tu saja na padusi doh kami carikan bini gadih na rancak dari pajak tu. Bacaka ateh nanado kufur ni'mat tu namonyo indak barakah pencarian. Mangkonyo talatak di nanelo. Setiap babue elok melalui jalan nanelo. Caro bailo elok. Itulah tanda orang bersyukur. Wa in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Cuba orang nuangkan kecayah nak isuak ketahu hakimahnya rasio di balik perkawinan. InsyaAllah. Nah cek lain nak. Serang tekana. Nyampang waang barana isuak tibo induaknya majari mungkin malah cuik dia salah. Usah dibela di petagak konon pulau berang ke bini. Jangan. Dampaknya kuranglah baik. Selain anak makin malonjak, runtuh wibawa istri awak hilang tuah sebagai ibu leceh di pandang anak-anak. Karena apa? Inyo maraso tak basalah ibu nan kejam salah hukum. Ibarat di sidang pengadilan, walaupun salah kena hukum, inyo manang di tingkat bandiang hakim di bawah nan tak adil. Dia sebab karena itu, sadang mamanyo memberangi antok selah. Malengah cando tak tahu tando sepakai ibu bapa anak tadi di tapangajak. Tapi usah pulo satu membusuh mandeh bangih bapak laberang anak baraso di karoyok. Tidak perlu. Dan kita sebagai bapak, jangan nyinyia latah cerewet cah berang cah baturo lamu-lamu lidah tamasim. Kok majai bakutiko. Kok berang di ma perlu. Sinan kabiso lidah awak nanyaklah pamor orang tua. Tidak baik tua ya, assalamualaikum.
Ayah lanjutkan pitaruh nangko untuk ang tapakai tamakan ko indak ka baju utang lalansai baki anak ringan bapan lapang di batin. Adapun nasib jo bagian Allah tentu semulunyo saja di rahim bundokan luang. Taga dek gaib tersembunyi kito nan tidak mengetahui itu nan dalam ilmu Allah. Dan wajib para lu bagi kito bersyukur ko dinan muju bersabar ko dinan malang. Sambil ikhtiar yo usao bayar yang doa kenan satu cucuran rahmat salamonyo. Baitulah satantang hidup nang kona. Sakit sanang sampai jelapang elok buruak tangih jogala indak bercarai dari badan. Maka sebab karena itu sadio payuang sabalun hujan malantai sabalun luluih. Tiba musibah jo cobaan indak tagamang rusuh bana. Nyampang isuak datang sansaro. Awak sakit badan talatak piti habi harato tandeh. Anak-anak sedang dikete indak jo sia keweyo. Usahkan kalake ube pembayar doktor jo pesuntik. Dapua sajo indak barasuk rekening lampu laba limpik telefon dalam putih. Alun layes PP anak tiok bulan tiok menunggak. Utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibu yuo handam karam hanyut sarantauna. Iyo kok lagi tinggal di Kampuang. Rumah gadang indak menyeo banyak seketek barato daun ke daun jadi ube. Tapi bah kok nyampang di rantau urang sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan. Kapulang rasa tak mungkin. Apo katenggang minantu den samiang ameh tak manaruah bamilia sagayang aram luas selupa sawah bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisahkan. Tapi tersesak padang karimbo maik teranta te rumah dalam gawat darurat pulo. Apo bekun kadi kacanya nak? Basuriah jalan kanarako, babanda tajunan doso tapaso ngarai diambuai. Nabi bana memperingatkan, hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Na'udzubillah min zalik, summa na'udzubillah. Manu nak kanduang nyanyo ayah, calon suami, calon bapak, calon pemimpin rumah tangga. Tolong danga saran jausul. Menurut pendapat ayah, nang sabayak saya leuknyo libatkan istri bausau aja menggalih beniagu. Atau nyampang ke waang bakarajo carikan inyo kegiatan. Bawarung balapau ketek menyulam jahit menjahit membuka salon rental pendeknya asah bagara dari ma pitih ketumbuh nan pangka hala jan menyimpang. Hanya saja ayah ingatkan satu indak mengganggu tugas rutin sebagai ibu rumah tangga. Jangan sampai tabang nan jinak ulah mencakau burung liar nan bak pituah orang tua dapat pinjai ilang kapak gadang larugi dari labu. Nang kedua sesuai tanah jetinaman talatak suatu di makamnya pakai kanalu aja patwi. Mengkasih rundiangan ayah carikan mato usau nan cocok jurang padusi. Indak sumbang dipandang mato indak pulo melampau kodrat pateh martabat perempuan. Pahamlah bawang tentang itu tak guna di rantang panjang. Nang ketiga usah babelok bilang pakan menuri pasa nan jauh konon pulo bamalam-malam. Kau dapet peminto ayah. Usah maradai-radai bana, malala bajalan panjang turun rumah nanya serumah. Kurang elok dipandang orang rusak citra nama bayaknya. Biarlah baketek-ketek, tapi batantu tampe usau jaleh alamai kedudukan bukan bisnis keluar rumah. Nang kampe, walau diberi kebebasan, namun lapehnya lapeh batali tabang membawa paso-paso gumpalan di tangan awak juo. Nan ba ibarat kudo bendi, dihalau ke tengah pasar, pabia bajalan surang. Saraiknya bagi makusia lari nan tidak kancang ngamek lakek kakang mato badindiang naknya saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol. Baitu kecek orang kantua ayah meminjam istilahnya. Nang kelima iko nan sangat perlu bana cuba ang simak jale-jale. Lah banyak contoh nan sudah ayah menyimak memahami. Untuk ngelok nasib kemuju adik anak jadi pedoman isuak ku ado kegunanya. Yaitu usah dek salah bagu balo anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak menjilik tapak tangan bermain di muka kandang. Lah tumbuh meransua gadang mulai mengakeh memburengeh kuku kambang sayang tersingkuk. Akhirnya malawan panjang kepala awak dirangkahnya jaso terbuang beruak saja. Itu ibarat yumpamu nyampang kok salah marahkan. Niat samulo ketimbalan jadi penyakit mukironyo. Laba pitih mengkunya honge. Keceknya badaram-daram indak nanggadang pada bani alunan tinggi dari pucuk laki dirandah diremehkan. Apa sebab?
Karena bapitih surang-surang ulu duo bandanya duo, nanciek nyato bemuaro suami wajib manapakah. Banda beliau tak malapeh dari galeh mencucu taruh dari suami tajun yuo. Tagananglah sawah si mama, sawah si papa, lakang-lakang siko anjang menyalat tuan. Sombong tibo takabua datang. Kama sajo piti udah. Atau manggaleh bana kali nantak pandai. Dek udah semakin susui dek ambo bertambah kambang. 5 ko tak salahnya dah. Kata beliau. Nah ketahuilah nak. Adapun istri di rumah tanggo, nanbak ibarat supir serap ke mana. Nyampang tekan tuak supir satu ataupun tibo ngilupan yang paralu lalu agak sapi ciang. Sinan melompek supir duo salamai oto pulampai pesisi agak ngetinya. Itu mengkuayah sarankan, elo aja bini mencari pandai mengakeh bakaruntuang isu indak tagamang lai. Nasib awakku balulah tantu, antah beko sakit talatak, kanai pecat, kanai PHK, umua singkek peminto datang anak yang sadang ketek-ketek. Disawahkan baik itu juga kena. Samu basosoh bagulinsa melaki bini keluluak dalam. Apaknya menjajah tanah, membajak malokak bumi, dan padusi membubui banyak pimatang patut itarah bandanya di siang juga. Laki-laki main riak padi, biai mengisai jemanampi. Papa menuga, mama mencici udah nambare ambo naringan. Beko tibo di bareh hawa, asia jariah hurang baduo, bukan basibak je basisiah kapuak sebuah tak babateh, nan makan seperinduan. Mako ba itu yo di luar tanina. Ko istri berpenghasilan. Jadi pegawai makan gaji satu badagang berniago bawira swasta acara kini. Alhamdulillah hancala itu banda duo tabeknya cik. Satu laci sebuah puro di sinan tuah telatanya. Tapi bapitih dan bapitih kau. Harato bemiliak surang-surang. Tibolah bala jusang kito hilang hidayah dari Allah. Alamai kekaram rumah tanggo. Picayolah kaya. Adapun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare. Kapalonyo nyato berjunjungan di kudua pasangan laki di bau inggok pikulan tangan dan dua berjinjangan. Laki sakujua badan tubuh sare tak kama dilimpahkan baitu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri dan sanak pedusi jauh hampir bapak mandeh juga manakan ikut sarato je pemilih. Itu menjadi tanggung jawab. Katuang di undang-undang talukih diragi adat apalah bunyi undangnya. Kaluak paku wacang balimbiang timpuruang lenggang-lenggangkan dibawa narang saruaso. Anak dipangku kemanakan dibimbiang ngurang Kampuang dipatenggangkan ditenggang negari jan binaso. Antara anak je kemanakan mairiang istri je padusi. Kurang sairiang tak sajalan saisi ndak setungkuih. Anak digendong di pangkuan di balo je pencarian dake kesaku penyimpanan. Kemanakan dibimbing-bimbing dituntun sambil berjalan jo tanah pusaku tinggi, awak menjadi nangkodohnya. Ibarat daun naraco kemana, inyo setimbang setaraju sabarek bungka enam piawai indak boleh tunggang sabalah. Nan suok tuntutan syarat amanah datang dari Allah, nan kida bukang de adat, suriah si pasin di limbago samu dirawak keduanya. Barek ndak yong, barek. Sedangkan nan barek mesti dipikua kemah. Nan ringan majib dijinjang, nyampang tagajai takucawai langit berang bumi mau pek dalian nyato kau hukumnya. Mana orang muda nang kagadang calon ayah kandidat mamak cuba simakkan nyato-nyato. Nak nyobang kalai tak sudahkan mangkulan saya utang piutang, ado sipai nang dipakai. Tapi ansu-ansua barata kau gamak-gamak barata paci usah dipaso dikarehkan. Kato disabui mengko dapek bangkalai dikakuk mengko sudah hutang dicici mengko lansai. Nan pangkau sao jo karayo mairiang doa jo tawakal ujuangnya urusan Tuhan. Tak perlu berjatah-jatah, tak guno memakai target. Sinan bagayui badan batin raso diburu-buru antu hilang girah tabang semangi. Biasa-biasa selah. Anggap latihan sabanam parang, kok tibo di peparangan sangko latihan parang-parang takui jeganta tak keraso. Picayolah kaya. Mako ibarat orang bertahun nak. Usah dipandang lawe sawah, tapi maduk sajo menakua tanah hayun pangkua berinsi yu. Dari setapak ke setapak indak taraso tasadari lah tibo tapi pimatang. Salah saya selupa bunta baraliah ke piriang panjang. Lamo-lamo sawah lalu luak tinggal menuga menanami hari petang awak baranti. Tidak pernah keterpaksaan mendatangkan hasil yang terbaik, tapi lakukan dengan ikhlas karena Tuhan dan tanggung jawab saja. Baik itu pituah jadi pandai tinggal di awak memakaikan. Sudah tu pulona
Ngiat mendidik kemanakan atau mauruh anak-anak membantu sanak pemilik bukan dia ingin balai budi doh indak maharuk balai jaso. Bukan itu tujuannya. Tapi maharuk rida Allah. Bakarajo karena suruh baranti karena tagah amanah di paliaro. Itulah amalan menemukan. Maka naknya dapat nilai ibadah. Batuakan niat dari pangka hanya karena Allah saja bukan karena sebab lain. Dek sebab karena itu. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau memberi, usah kunyang karena kuning, lamaknya karena santan maharuk buliah mengko bajariah. Ada orang membuat pantun salah same arti menyimpang, apalah bunyi buah pantun. Guno cumanak dan panjangkan kapan dimbiang sawah teruko nak tarang jalan kaparak. Gunonya anak dan gadangkan kapan bimbing badan kau tua badan dan tidak berusaha. Salah. Bako anak gadang isu gadang indak membalik gunung awak rangki inyo malengah. Dan ketimbuhannya lah upe batimpo sumpah ke anak mengutuk ke kemanakan. Adang Tuhan pun disesali di mana letaknya keadilan. Sehingga tadanga inyo bapantun ceko bunyi pantunnya. Taruko namunyo sawah di tabiang tumbuh si pului indak paibo tuan Allah narunciang juo nambarawi. Masya Allah, naudzubillah. Disiko iman lah tagadai nak ulah dek salah pasang niat murtad lah nyato muarun. Jolabo siata ingin, jesanjuang siata nio. Tapi mahamun menyada-nyada mau pek membangkit yaso indak mempaat bapaidah selain dandam putih asu. Umpamo takadia Allah ayah uzur sakit taranta surang pun kalian tak menyilau ayah hindak bebo hati kok kunun menyumpah-nyumpah anak cilako tak berjantuang hindak. InsyaAllah hindak. Ayah hindak ke menuntut balasan payah menggadangkan hindak tahu siang je malam hujan kalam maradai yuo mencarikan anak nama rampe. Mandeh pun hindak ke menagiah utang nama asuh anak ketek sajak dirahim bundokan duang sampai setiti air susu bertenggang mato melalokkan. Itulah tugas ibu bapa memang. Dek kami jadi tanggungjawab utang ke Tuhan balansaikan. Santano kalian basilengah kami tuo sansaro datang menampuang saya ilmu dia. Kami nanti tidak berpiutang. Hanya de Allah nengkamanagiah jo Tuhan kalian berurusan. Kesimpulannya nak, setiap kita berkewajiban mesti ditunai dilansaikan. Setiap kita ada berhak dan mesti berterimaan. Tapi tanggung jawab kepada Allah sesuai juniat nan terpasang. Inyo nan adil menyelesai. Kini-kini ayah ingatkan, ikulah kunci pasak kajina. Yaitu gadangkalah anak karena Allah bukan karena nak dibalik. Balerong gaik karena Allah bukan karena balai jaso. Uruh dun sana kemanakan hanya karena Allah saja bukan karena cari tuah. Pedulilah jo masyarakat maharuk rida dari Allah bukan karena puji sanjuang mencari namo dalam Kampuang mahambiak muko karang banyak. Wa itulah tahamakan insyaallah mudah-mudahan indak kado pe puji jauh lah dandam jo kasumat. Ado pemeo mengatakan bali kudo yo le murah nan maha bali rumpuinya. Itulah istilah rangsai suak sangkek musim japut-japutan orang kilaki jadi boko babini di japut orang yuo. Tapi di zaman masa bakini kudo lah maha ragonyo japutan tinggal di Siriah alek bajuta biayanya. Bali rumpui umpama murah tak membali menyabik dapet di parak ke kanyang juo alun kamati betanggang lapah. Tapi duit diberi Tuhan nak bukanlah hanya untuk makan. Banyaklah macam jeragamnya dunia bajuak pertandingan. Di luar minum jo makan kain baju para buik rumah uang sekolah kelengkapan biaya etan rekening inyak sumbangan wajib sukarela infak sedekah yo pulo. Sadonya pitih. Ko indak bana penuh kateh penuh ke bawah jadi juo. Pendeknya nak, selain maha bali kudo, harga rumpui maha pulo, dadaknya datang dari Jawa, sagunya impor dari Jepang, terompa made in Jerman. Dan sebab karena itu kini-kini ayah kanakan. Nanti, kolah jadi suami orang, rubahlah sikap pembawaan awak nembukan bujang lai kuduat lanyato papasangan. Hindakan nang kamu wazir, tangguahkan nan tak baralu, jauhkan bana nan tak manfaat. Walau ketek ulu bandanya dek barombong lai diatur sinan tabek mangko kaganang. Apa guna masuk 10 kalau keluar 3 balik ulu ketek muaro gadang kariang singkarak je meninjau tuhu ang belirnya sinama taisak singgalang je marapi. Bahobi itu paralu minum kalapau tak masalah tandungnya bermasyarakat.
Tapi jangan bakat tarusan, liek-liek di matumbuahnya sesuaikan morjo bawi. Dinan sadang elok, mengkenya elok, di tengah letak di lampung uang. Kok dulu tarago lapeh sangke badan sabatang tongga tiok minggu berburu babi. Bajuta ragu anjing baratuih bali pisaunya, tali bapilin tulang balui kala batatah perak ukia adang bajuki baju dan. Hari kami pai memancing barundo di tabe urang asetnya bayar dahulu. Bukan to ikan nama kito kecipu ayah nama gilo batanggiang joran nama nagia. Panang tagang piapuang hilang ikan menjujuk tali panci yang dipunta lalu kegumpalan sinan mahanyo paduniaran. Hobi baburu je memancing na itu karajo orang kayo tu. Batanggang bahabih pitih bajuak bahabih masuk usah turuikan dunia orang. Iyo kuk lay berenang di dalam sadang takacak di nalai. Tapi usah mahajan-hajan tuah awak carai takah sepuluh mau pek sanduak pengadang. Cuba beretong dalam hidup. Kaji diri kana laun tuang. Agak-agak nangkapai kiro-kiro nangkakatinggal. Usah basuo handai urang. Membali gantang bakaruak menjual gantang balanjuang di Malagaleh Kapalabu. Di rumah babare hindak lapia domino baku catak. Bapitih saku pangganok lohan jemurai nama bali ayam aduan nan bataruah anjang paburu bamanjogan. Konon pulo memasang togel kerajo urang seseakah. Kakubua mencari nomor mimpi rasian bacuahkan urang gilo ditanyo juo. Lah jaleh otoy balanta onda terambau masuk banda inyo barabui pimangaja. Bukannya urang nan batolong plat BA nyo nambah sigi dapet memasang ngempe angko. Ampun dan ampun. Tawang arati kata togel nak. Togel maknanya tea, ongo, gilo, edan, lolo. Adialah orang tapi wang usah jadi togel. Nyampang ko lay berasaki nak sedang ngasam lay baraya bilalang dapet basiang. Sekali-sekali bawa lah raun pai piknik rekreasi basantai kalambahanai. Kangarai kelubang Japang mandi-mandi ke batang tabi makan rujak ke pantai Padang. Atau ke tapi danau meninjau kalapau sate mak syukur menonton gagoloria. Itu para lunak mampaharek na lungga-lungga mancas aki na lasua. Bernostalgia kecil orang kini. Mengenang masa yang hilang, napak tilas ke batas perjuangan tempo dulu. Itulah ubek mujarab dari virus bibir kedua, mudah-mudahan. Nah itulah saja diri ayah nak, sayok patah tabang baranti tantang nangko sudah kalam. Isuak ke umur semua panjang dapet ditukuak ditambahi. Kok mati ayah dahulu, ganggam taguah pasana manah itulah warih bertinggalkan. Putih kapeh mulai dicaliak, putih hati bawa keadaan. Tandonyo suku menerima jaweklah salam dari ayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.